D na n taasa taab pʋʋsem ne dasem a yiibu, d na n pʋsa pɔg tãpã b yiib tɩ bãmb zĩnda ka ne n sɩd maan b sẽn tɩ tɛk tɩ yãmb paam kiibã wa n kelge wakat waab n tɩ d na n tɩ taas yãmb dũnna kiba zuraado la tẽeg tɩ masĩn dãmbã zĩigẽ sapõndɔ ka zoet ne barga Jonathan Ilbudo n paasa Jonas Sawadgo dũnna kiba zuraad la woto. Lebga beo tɩ beo tɩ n bukum taamde MPP wa taoor dãmb sɛga kiba kɩt ba rũn kãngã raara sẽn na yɩl n tõog n kõ vẽenem buud toor-toor sẽn kẽed ne sɛk kãseng ninga b sẽn sogend na vuka yiib soab tɩ boond tɩ deuxième congrès extraordinaire. D na n wa tɩ la taab n kẽng karfo wã n tigl yãmb tɩ le beme karen-biisã korengo yẽ me keta rasem wãnba t'a tõog n yiki karfo rãmb yãka yam n na n tõog n sõng kɩɩb bõolse sõor kõn bãng n sõde b korengã wɛɛngẽ tõnd kiba wã zurad na n yɩ wotone ka le kaane na n taas tɩ la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. D yɩlem na taa pʋʋsmã tɩ d na n talla taab n kẽnge parti politique MPP, Mouvement du peuple pour le progrès, wala yãmb sẽn na n gesã tɩ b sɛga kiba kɩtbã sẽn na yele n tõog n kõ vẽenem sẽn kẽed ne b tigis kãseng ninga vuka yiib soab b sẽn tẽmda t'a na n yɩ septembre kiuda sẽn 14 n tɩg n tãaga rasem 17. Dɩl sã n yaa ne MPP wã taoor dãmb wotone wã b wilga koɛɛ-koɛɛ tɩ bãmb sɛka wotone b sẽn na n maan wã yaa sɩd tɩ b sã n zĩnd n na n sõng n taaba b na n goma yõ-kogl kɛɛlmã yelle la sẽn wa n tɩ yɩɩda la b tõog n zẽgs koees n wilg bala tɩ président Roch Marc Christian Kabore b ka na n le bao naamã a tãab n soab ye. MPP wã rãmba b wilga koɛɛ-koɛɛ tɩ sẽn kẽeda nin-bũmb ninga sẽn zĩnda Mali la wala Guinée soolmẽ wã yaa tɩ nin-buiidã bãng bala tɩ bãmb ka na n base tɩ b sal bãmba n tɩ suiba wala bʋ-kõbd waoogẽ ye wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ neb nins b sẽn magdb b tõe n belsa bãmb tɩ tẽngã na b tɩg n bao manda a tãabã soaba b tõe n bãnge tɩ yaa bũmbu sẽn zoe n vaale. Dɩl sã n yaa ne MPP congrès woto wame sẽn watã b na n gesa parti wã yelle no-kẽnd ninga b sẽn tõe n dɩke n tõoge n lebg n kõ parti wã pãnga tɩ yɩ wala pĩnda b leb n wilgdame tɩ b na n gesame me yaa ãnda soaba n na n tõoge n yɩ wala bãmb na baood la rɩ fãa gill ka sõmba n yɩ sababo tɩ b ka gome n ges b sẽn tõe n maan to-toone tɩ parti wã tõog n paam pãng n yɩɩd wotone ye wilgdame tɩ sɛka sẽn na wa sa b na n lebg n teema bureau wã tɩ nin-paal tõog n kẽ a pʋgẽ n na yɩl n tõoge n kõ tʋʋmdã pãnga. D na n babsa b neda yembre tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone tɩ bagã soab n gãta baa zugu tɩ b sõnga ne pãbre. MPP yãka yɛm n na n tigsa militant rãmbã le 24 septembre rasem 14, 15, la 17 tɩ d zĩnd n sõse n gese tõnd parti wã no-gẽega la sẽn yɩɩda yʋʋmã tãab tãab fãa segdame tɩ tõnd gese sul ninga sẽn ning t'a bɩ taoor n zãad parti wã tɩ b ges n tek tek teke la yʋʋmã tãabã taame yaa rẽ la tõnda tog n ning sul paal sẽn na n kell n ges MPP wã la mikame tɩ kell n sega ne tõnd sẽn wa n be préparation rãmb zugu ne élection présidentielle naabã yãkrã la député rãmbã yãkrã. Dẽn congrès wã tõnd dɩ n congrès wã yeelame tɩ d pa na n tɩdg zugã ra n tɩdg zugã tɩ tõnd dat n organise n kẽ campagne na n yɩ toogo tɩ b yet tɩ b bas tɩ élection wã sãn wa sɛ d na maan congrès n gese n ning sul paalle n na n kell n kɩt tɩ parti wã kell n kẽng taoore. Dẽn yaa rẽ n wa ne congrès kẽesa siglgu 24 rasẽma 14, 15 la 17 la ka re bala tõnd na n zĩnd n ges ye yaa sɩda d sãn wa na n yi bureau paalg n na n yi MPP wã na n paama taoor soaba la a paam neba b sẽn na n lagm n yãk yãke. Tɩ b kell n zĩnd MPP taoor n tʋm tɩ kẽngẽ la tõnd na n zĩndme d na n goma tẽngã zu-loeesã sã n yaa ne terrorisme d na n gomame ges tõnd me sẽn tõe n maan bũmb ninga n sõng gouvernement wã n sõng tõnd peuplã tɩ d lagem taaba tɩ b yeelame tɩ yaa haya-haya n zẽk d sugri d na n goma bãagã yella COVID 19 wã d na n goma yelle tɩ vaccin rãmbã waame la nebã zoe tara beem pa rat n kẽng n tʋg n bog ye kẽer yẽ bogame la kẽer me nan pa bog ye d na n le gomame vie chère yeese tɩ teedã ligd sẽn paasã la d mim tɩ teedã ligdã sẽn paasã yaa yɛl toɛ-toɛ n kɩt tɩ teedã ligd paase la d na n zĩndame n bala n gese gouvernement wã sẽn dɩk mesure ninsã wã bõe la tõnd tõe n le paase yam n na n yele tɩ teedã ligdã sẽn dʋga bɩ a lɛɛg n sig zemse nebã na tõog n paam n da tɩ rɩt la kell n zĩnd tẽngã tɩ d kell n dɩlgd d zãma wã tɩ yõ yaa zu-loɛɛga bedre tõnd sẽn na n zĩnd n gome congrès wã. Donc yaa yɛl toɛ-toɛ yã laafɩ wa wɛɛngẽ koarengã wɛɛngẽ rẽ fãa d na n gomame tɩ d sã n wa na n yi bɩ tõnd me paam koɛɛga n taas gouvernement wã. Bɩ d kell n pa parti politique rãmbã wɛɛngẽ wilg yãmb tɩ UNIR PS sẽn paas MPS rãmba talla sɛka sẽnga pa sore soolmẽ wã tẽng ninga b sẽn boond tɩ gom-põosem beene wã a yɩ sɛka la no-kẽndrã wa n dat n lebg wala politique wala meeting gafare tɩ bala nin-buiidã yiibu a talla pãnga a yɩ bũmb sẽn na n yɩ maître bene wẽnde sãn ka noor wʋsgo n paas wala docteur Rose Drabo sẽn yaa MPS zãn-daoogo tɩ b bãmb na n wilg b sũ-noogo tɩ bala sɛk-kãngã n pʋgã b na n kell n bẽda beene n wilg b tãab-biisã bũmb ninga sẽn kɩte tɩ UNIR PS bãmba ne MPS data n na n taab wotone n tʋme a kell n yɩ wakat me b sẽn na n pʋʋs b tãs-biisã bark wʋsgo tɩ bala rag n yɩ bãmb sababo la b na n tõe wotone n paam wala député rãmbã sɛk-kãngã ne a yɩ wakatg ninga b sẽn maana na nanda tɩ parti politique rãmbã biibã wotone wa tõoge n maan b sɛk kãsengã sẽn na yɩl n naag taaba octobre kiuug baasgo d na n babsa maître bene wẽnde Sankara tɩ b tɩ kõr vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd ne MPS rãmbã yãmb zoe n bãngame tɩ tõnd wilga kiba kɩtbã tɩ gella parti wã ne MPS ne URDMS ne Faso Cause ne parti rãmbã taaba ratame naag taab ne yam yella sũurã yembr hakɩɩka n tʋme wala président Toma Sankara n da tʋm bũmb la ninga tẽngã fãagre la tẽngã na yɩ neere. Tõnd wa gom-põosmã me gom-põosem yaa général Yakuba Isaac Bayiri zabok bee kaane roga kaane vote nins me n loogã tõnd yãam tɩ tã-biis la nins n be b ka yaa MPS tã-biisã fãa kɛp fo kalle n sɩd vote MPS yaa rẽnda tɩ MPS rãmb d bãmb na pʋʋsa barka tɩ tõnd me yiki wẽnd la zoodã yĩnga la lagm n taarã yĩnga yãagba n wa yãmb yãam tɩ président Alphonse Ouedraogo bee ka bãmb yaa président kõ MPS URDMS mam meng yaa UNIR PS tõnd waa ka ne tã-biisi Faso Cause neb waa kaane. Donc rat n wilgame tɩ rũn-kãngã lagm n taarã n yɩɩde tõnd sã n tõog n naag taaba hakɩɩka ne yam la ning tõnd sẽn tarã tõnd n bõosd Wẽnnaam yaa tõnd tẽngã pa politik sõngo wa président Thomas Sankara la tar politik la ninga mi pag nimbãanega mi bibiig nimbãanega mi nin-kẽem nimbãanega mi pʋg yãang n nam to-to tɩ naag taab ne sũ-kãngã la yam kãnga n tʋm n fãag Burkina Faso tɩ naong wã yaa wʋsgo yãmb yãam tɩ beoog n vẽe fãa kiidame kʋʋdame tõnd sodaasã namsdame yel-kãensã bee be ha yaa sã n na n gom vɩɩmã meng wotone a yaa toogo la yaa politik yam bãoodgã tɩ d naag taaba tɩ wa lebg yam bedre yam zɩsgo n tõe yɩ sababo tɩ Burkina Faso toe yaa ne la tõnd sẽn baoodã me tõnd sẽn wa ka wã yaa d pʋʋs militãmbã barka la le tẽeba politikã yẽ a yaa tʋʋmd n pa tõe n yals n loogã loogame yaa bãmb me le fo kalle mao ne sẽn watã. Noor pila na sẽn soab la woto ne la Carrefour sẽn yãk yam na n pid wala alkaoor ninga b sẽn dɩke sẽn na yɩl n tõog n sõng neb nins fãa gill sẽn tʋm b goos ne ra tʋʋm ne pʋse maan wala kɛɛlem bas wala b kambã sõngrã yaa bõe yaa tɩ b tõoge n teel ba nasã dãmb bõna soab tɩ burs rãmba sẽn na yɩl n tɩ bãmb me korenga a tõog n paam pãng wala kamb nins b fãa gilli rogd b sẽn keta d na n babsa kamb pʋgdbã rɩyã t'a a Sandrine Zugri gafare tɩ b kõd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Carrefour sẽn yaa Caisse autonome de retraité des fonctionnaires a rubrika no-kẽndrse na n sõng kõm ninsã b rogdbã sẽn dag n tʋmd goof neera tʋʋmdã la b maan kaalmã sõngrã wotone wã a rɛb korengã wɛɛngẽ bãnge tɩ b sẽn boonda soaba tɩ bourse scolaire bãmb 75 la b rɩk wotone n na n sõng kɩɩbsã. Y bark wʋsgo yãmb yakra yaa Carrefour me no-kẽndrã la wotone bala Carrefour yãka me n yet tɩ tõnd segd n sõnga taaba dẽn tɩ vɩɩmã yɩ sõma. Donc neb nins n tʋme n paam n dɩk b retraite b yaa tõnd nasaar dãmbã me n bool tɩ tõnd public cible la ned tõe n tʋmame n paam retraite après Wẽnnaam sã n wa maan tɩ b lebg Wẽnnaam zɩɩgẽ wã tõnd ka tõe n basɛ kɩɩbsã tɩ b lʋɩ ye. Donc yaa tɩ la tɩ tõnd ket n sõngd d pensionnaire rãmbã kãmbã yẽnda la tõnd sɛg taab rũndã kaan wã n na n sõng kambã tɩ b paam n kẽng lekolle bala neb nins beeme b ba nobmã rãmb beeme n ket n dɩld kambã la bãmb pa tar zu-noog kãngã wã ye. A Sherifa Paare sẽn yaa kɩɩb wotone a wilga sũ-noog ninga sẽn be nengẽ. Gombil seka yam saba kala tõnd na yalsd zamaana d gota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãlga bãane yãmb ne maam Wẽnd zã tõnd ne bõe yɛng gosgo.